Estamos recreando un tambor maya en un instrumento de cocina que viene siendo una bandeja. La forramos con aluminio y ahorita estamos decorándola con piedritas. El juguetero. Estamos poniendo estos detalles para que se vea más rústico. Bueno, nosotros estamos elaborando lo que es la zampona, que es más o menos como una flauta. Estamos utilizando lo que son popotes y fueron cortados así con las tijeras para que obtuvieran la forma que es de la zampona. Y ahora pues los vamos a pegar. Bueno, ya colocamos los popotes para formar la zampona y ahora lo vamos a decorar con este listón negro y este hilo dorado. Los últimos detalles. Y pues así quedó nuestro